¡Sigan ahí adentro! Hasta que lleguen las autoridades, las puertas permanecerán ¡No! cerradas. ¡No pueden hacer eso! ¡No! ¡Suficiente! Quiero este salón despejado. ¡Ahora! Tenemos que salir de aquí. Déjalos que vengan. Si les damos un susto, uno grande, generaremos energía suficiente para abrir la puerta desde adentro. ¿De qué estás hablando? He leído todos los libros sobre sustos. Podría Pero funcionar. es tan grande, no puedo hacerlo. Sí puedes, solo sígueme. ¿Estás listo? Mike, no puedo. Sí, puedes. Deja de ser un Sullivan y empieza a ser tú.